Konungi library dani mabuk yeklaba angangum chifet tariba nongado yengna thongnau mayagi table duda ikoi kaina famduna lei. Makutta coffee amamamsu pairaduna maraktuda boina tapna hairei. Aidine mitsuda ubada khwangni yepli nongmai se jagoi sarabani. Khunda paidrasu mathanda paikhala kapthorakladra khanbada ngaksu matha sadu ore. Leo coffee do chimbal mayada thamlaga pakhum pirei pairap yenglaga irang maraksida karan kitarano yau sagali mayamse kamaina nem thadoino amda khallo. Robert na tapna adugi de isilage adubu tasengba amadi khangdoknaba honase imasinabu tawribra India government so khara dichingnei ei mari na kiba leibanina boina atai lairi SP wanglen du pawam talongno marang gyan amata tanandre statement pirekle haibabu masa yaubana khwaidi afabu oidoini sigi matang se mairabada matha salaroise physically mentally ma rest over darkar tare wanglen du konungda puraklaga aikhoigi nakta thamuse aduga tamo malamgi case to clear oinaba loina handaki matang sida home ministers oin turani mabungi ming palakpada ngasaidagi tumin leiramba monado tablamna hairei tamogiri tapna torasi yaida hauziki oinadi yamungi recovery da first priority pibana phai boy makok tapna nomlaga aikhoina pambasu ma hana phabaduni mona amukso tapna nungaitana aidi nahan ke khanglude yamung se wa bazani chumna mari yetnabadagi hendoklaga life attempt phawba boy tapna noklaga hey boy na ramlani made London da lairing edaso sidagi henba mayam ama thengnarabani brain madong da wa ngang mamini na asisu kharadi tum yabani hairakli ba wadu da mona nungaitana non thakibada uraga Leo makutta pairiba coffee do table da fathamlaga boy da sound hairi matha sari ba igi nupi sida nangna mahabharat phakto ogali salise kaigino sigero na mathwai nungai tabe kappaga nangna thembigadro tarokliba phibam da boy Leo da pairap yenglaga nang kai dore bungo rasi di titanic lupada yaukre Leo na rasi fasi gi wana ti oido wa makhana ge di haide wathi ware ngangle nang su royal court ki secretary ne hairaga phau aha masale ama sisu royal guard captain ni pura joker oiroi bungo adui saruk ma ining thausi puraga bonda haiwai khara sar lero solo hairakli wahaiduda mona mamit tu paini yingi tumin layo haibagum boydi mawa lobi banate tabai tada boy coffee du sip ama chingna mamaido thongna rom do thoktuna leikre ngasaidagi tumin phamlamba robot to nokfet tawna tapna hogalaga hairi ai meeting am ta kauruge si hairam laga thorakle lehori singdu magi thokpa leina hore chawkhraba library du dagi tapna thorakpani baranda pareng du da chatlinge maningdagi khonglei thuna chelakpa nupi ama mamangda ta hengatkre robert suna ngoroi matagum nupi du hatho kawi amta ngai bikhoba khonjel du da chelamba nupi du chaplekre adubu mamai di lei thorakte Robert sumakha da tariba ipa ba amuba fiado tamna khungatlaga nupidu gi nak changlei tung oirap leptuna makhutna pairamba fiado piraga somgi oira male kokti he kupa fini chenbal tahoba soidana oigani makhutna maduna yingbada kokta yaromdre ngangli tawba masamdo isang sangna thadari maithong du samlang marumda khajik laishinlaga Robert ta yingda makutto tapna tingthoklaga fido lawi hairei itap tappa khonjelna thagachare khonjel du ta kibagum Robert nupi du da munne yenglei seliba ma phidu da amuk yengi machu thokte hek yengbada Royal House da leiba mi mande maramdi Royal House da leiba sena bising aduki matik masanali masamana chena punduna leibani matawdu da Robert nupi gi masaktu yengningna munne yenglaga hairei somse aino ukibagum waido soilawi adubu karisu tawdaba saraga khumi tonna adongi wakhal oiramgani ngasida lakchabani aidi yaningde Robert marang thodo kaya sida ma wakhaldo khajik sai bagi wani kadaidano ukhrabagum ningjing mangjing tawranga leire
Ningliba adutadi mayik senglage matagum nupiduda yengna khokap amani tapna lakpa howi. Nupaduna asum naksilakpana ton mihulgi khonjeldo atuki mati yankhalakle. Mikuptuda hanna yenglamda chengthrabadi maduna hina chingnakhiduna wazaw thoklani. Maram sinama chapleptuna leire masadu nikle mihulsu mathong khangdre. Haina Robert ka hen naksilai. Tongi mangoinana khongkap ama thangsingi hek tawbaga maningde khonjel amana Robert khongthang chaplep laga onthorakle tondi sordu tapna honthakre itha thasada Rocky leptuna leiramba ubada Robert ngakchane Rocky di asawba saktam amada leirambani adubo Robert na yenglakpaduda nokmi hairi yambung kamdawre kaisu thoidokpa tawdre aisu lakpa ngamhondre konung dasu ima hwe angang sing leibanina haidorakpa ngamkidre matang chadaba wariduda Robert karino khalli haina Rocky tapna makha tarai chingnaba misakto aina suthigat bahorabani adubu adu crowded oiba mafamduda khardi warani adubu thidabadi yadabani handamti Robert masadu Rocky romda pura laisilaklaga nokmi hairi thidaba yadabani adubu aikhoigi man priority di ining thogi safety ni tapna adum tawminase kayam kina bulotpa ngamne huranbagi tarani mapugi nongma haibaduni waduda Rocky mamaido khazik nontharaga karimna nanoi Robert tamu yenglaga makoktu tapna nomi chumi haibagum makha taba wai amata hairamda mamon noklaga mai leiduna chatkre Rocky gi matawdong hak yenglamlaga Robert tung onduna yenglei adubu leiramdre nupidudi karamba mikupta chatkhiba saum amata fangaudre akoibado haifet leiduna yengi adubu ukidre nupido asuk thuna mangkiramle masu sor amuktang tapna hontharaga charangnaba pukningdo fathai karigi asuk charangnariba karigi thamoida chingnaba na yomliba hen kidre manaktagi hanadagi khara oina zabaga sru naiduna laikre kochen chenduna seba tawri pakhalamba thakalamba ihul mayamdo kadaida namsinkrabano maithongdo hanagum laikre wayam amangang laduna hanagi phibam takre meraba khutta sopo irabuso masado inung nungaite hakchangni mari loina leinabana thabaktusu ichikchi phamung mathaktuda famlaga makoktu kamthongda ngadaraga mamit ushinduna lei manakta fammi phi amana makutto tapna na thokliba nupiduso machin lepte magi thokpa ngangli mamit manawo lepte machindo adoboro yambo hayak angduda Hollywood ka maluri hero masak phasaba thorakpada betna nomai kapakpado action film ni haiba pura Hollywood already film oina puthorakani ko ningthauda nomai na kapage chongsin ngangli bado meraba pathapam khangdre mamito fatpang thoklaga pisum isuk sukna laisada yinglei nupidu sumabu yinglami phamung machiduda famlaga meraba makhut namana laisagi makhutto tapna lawthoklaga aingang to pothangi makhutuda paisilakpaduda laisa khangauda khanjan kalap lauri ima matawduda nupado inganga khre laisa da karino haibugum yinglamlaga makhutuda yinglei adubu mairaba nga tharaga leiram masado phatchumna famlaga laisagi makhutto taplawi mamina nupiduda yinglaga hairei sidi kedawriba laisa khangdi haibugum mangaktu tapna hai nupado di hena sauningkre khondu wangkhalaga lauri asuk thina khamisa kaigino haibani saurakpaduda laisa mairabada kirup yengi adoga makhutuda amu yinglei adok leng otuna tawribado bab oisiludabani mairabana pairakpada phawkiba chainaduna gyan lakpani oi thangwa makhut khudang ado musukmuna khamle kuchungo bigi haunaba musukmuna mayek singna tari khamiba maongduna takli madudi Rocky-na aduk thina chena paisinkhre haiba laisa mamitto mairabada amu yenglei nupadu di hauzik sumabu yengduna leiramli hanglei amuk su khara taptharaga sikaigino asuk thina sokli se kamdawano laisa makhutto tapna leiduna lokthokna bu hotnaraga khumi thongde yesin khibaini khumliba pakhum du pende
Pendi Hari Mali, Mirabelai Sabo, Manak the Kanchin Silagari, Mamito Yamunda Yinglaga. A sing Mukomo, I was all agano. Pibum the Danapido, Ipapa Katre, Miraba would tak Yinglaga, Hari Kise, Atamayankano. Hari Badu Tabanati, Miraba Congeldo, Kalapna Muhari. Hari Redrona, Kumla Redra, Ainhangisa. Lies at Tapna. Haige, could set had over. Nai bay. Kangaude, Miraba Piram Balaisaki Kuto, Fatadore. Wakal the Matanda Jay, Karigi Adukan the Paisin Biruri. Makuto Tapna Tadok Laga, Hadagum Lakre. Adobum Indi lies at Dani, Pakum Ngai Haibagum. Chien Badi Yarodore, Matondo. Oi the Bangang Lubusu Yarodore. Liza, Makuto Tapna Paisilaga. Mamito, Miraba the Kirup Yinglaga, Itap Tapna. Yambung Tona, Makagi Tong the Gika Pau, Jinglaga Purini. Wadu Taba the Miraba, Kokchobi Kakre. Nataduna Irins and a Pamlamba Masado, Yam Tona Tinkanaga, Jumjing Fam Laganglei. Marigagi Amuksukumi, Kirup Kirup. Aini Yambung Manakchat Kiheba. Aduga Mana, Tong the Labanupada, Sisa Sipusinko, Kadagima Panton. Liza Machindo, Chaplekre. Mamito Arike Lauk Toraklaga, Miraba de Ingley. Mataudo, a take a rigisunati. No pardon a fook hogolaga. Pamundagi cum takiba to Dani. High nine and Liza Sohogolaktuna, Tata Hire. Kadaichatu Yambo Miraba Kumde. Kodak to Honkiba, Saubana Tumat Lama my tondo. Pudana Toki Honarapada. Liza Sugiantare. Tata Chinsilaga, Mirabagi could to Paragahangi. Kainotori dubo. Nari Banina Sado. Nang Punagi Haraso, Paraga Puno. Naturally, meaning of Cranny Haiba. Tanjado da, Herekliba Wado, Miraba lies at the sounding yingly, Wading Angde. Pirakliba lies a Koto Muktan Kantok Lamlaga, Chetki Getawi. Handakti lies a Kodang Pakidre. Tapping Chansilaga, Miraba Butum the Gikangon Consili. Kangau the Bamatau to the Nupado Chaplepre. Pakre Magi Kongtangado, Mangau TV, Lamin Biduna. Makut macha ani duna Mirabagi makwang wairab Jazet Konduna Hire Nushina Tapna Aina Lam Helubagini Mina Tokpayaro Haraga Aina Nam Kalubagini Yamung Uning Banahen Kibana Ailam Helure Adok Langnaring a Cherak to that Yamung Manakchat Ki Haiduna Ningai Torure Aina Lan Bagini Yambo Aina Soirubagini Yamung Ton the Chagano Kari Laiwabu Pubano Taptakre Wahaiduna Mathong Maram Kangdana Jonglama Mihuldo Tapna Tapning Tarakli Kodak Adu the Yik Nabagi Sabal Secret Pangtan Kre Misum Haibi Magi Matonda Gihak Titumin to Mile Liza Kolibado Tado also Haide Mipidus Tadokte Lepna Nupado Oitang Makutuna Lizagi Makuto Tapna Paishile Masado Mohadok Laga Lizagi Kutta Tapna Chingduna Purakle Pamung the Tapna Famu Pamtanli Nupidus ingong ni yingi, Mani ying na Miraba, Tapna Makuto Tadok Lagari. Ay Laktripo, Ling na Pamlamo. Si Hanaga, hot laden at upper room of Mother Jankre. Lies the Ngakla na Mirabagi, Mikey Ying Laga, Murum Soli. Asipoketo do Isano. Manuma Palsu na Kapan Oira Siga Herade, Louis in Ade. He would tell when a Padisalo. Ngang na Mamaido, Nag yet laden the Yingley. Tanjado the Nupado, Tolak Panahankre. Makut the first at key box Maja Amgovado, Piraduna, Manaktam the Naxilakli. Tam the Changsilaktuna, Wadingangda, Lysigi Mangda, Kurukuda Kulaga from Tarakli. First at box to the gi, Drill Amalok Toklaga, Liza the Pire. Ingong the Yinglam Badagi, Liza Tahata. Kaino Makum Sihango. Itap Tap Nahirak Badada, Liza Tahata, Lauduna, Jildo Makum Hangi. Miraba the Mupire Nupado Suwangangda Tapna Leshilaga Nakan na Tamkre Lizagi Makuto Tapiranga Manakta Chingsili Makut na ko lakpa Jildo Tapna Tay Bahorakle Ikang Kangaw the Mataw Aduda na Hinkre Mabu Makok Lekayanba Liza Miraba the Yinglaga Wakal the Kanli Sibu Tawa any Suzala Amana Paba Amana Pataba No may napalo baday apatabado tokraga apabado leherazala. Kol meraba dagi sweet meraba on krise
ai chinadabadi ngamdese mamit ka khuzila makokadu tapna hairaga khanliba wakhalni mana adumna leiringe nupado jail taina taina hairi noi masenso amana amada chaina pinabra laisa kaino haibugum yingi pisum khazik susilaga mera basu toramba thabuk tu chapleplaga laisa de yinglei aduga makha tarei lok amada kai ani kunba yade haiba rules to nakhoi du sulaibra kaino yambo mari makong samnadaba wangakta nongmaina palubadagi kaino ma tawre ko nupana mabu kirup yinglaga hairakpaduda mera ba nokningdana noglei makokto tapna non tharanga leiramlaga laisabu phat yingduna hairei nang moina paisa kya pige lakh 10 pibra moina 10 piradi ai 50 pige natragana crore oina pibra crore kaya pi ama pibra ani pibra moina manga pirasu ai 10 pige wai singdu hairamlaga mera ba cheplepli ngayak sum leiramlaga tablamna makha tarai nang aigi mi oiro sija ngawkhre matongdo nungsin nusa chaple pinge haktoda khallude nongmata sija haiba mingose asuk magu leiramgani haiba lumlum lauba chawrap tobu khonjel duna kaurakpadi marol thoktaba thamoi duna pina khumning lei kana amana kaubada pakhum khumlami kana amana kaurakpadana haiki pamsade kaugano haiduna adubo ngasidi thawaina khoidasaba mingau amo oirakle mari makong samnadaba wa hairakpaduda ngawraba kokto sija haiba aroiba wa haiduda tasengna mathong khangkhidre nupido mai thak thakatkre nupana onsinduna taptharakpaduda ma tawfam khangdre mamai mamittu ingangang silai kuina phamduna leiba ngamdre magi mit mangda mamittu taguptago merabada yenglamlaga phuk hagotuna taping chenthokre nupidugi matongduda merabasor amuktang sangna chinglaga hondoi aduga makhutta pakliba jelduda tumin yenglaga lehore wakhal chama khanduna SP Wanglen gi hekmit mangda thariba chokri duda Rocky family mamit ani duna Wanglen da kupta mok khai munna yenglaga hangli wahang makhal tamo haibiyo aduk yamba senfam dana tana promotion pawba pigene haina yana khraga tamona tawri sikaino Wanglen masadu dakfam gi dakfam ngak tangai rabani aduk thina phukre haibagi mami tari Rocky gi mina phazilaga thamkibana ma upai leitre China maraktuda wan haire aina hana makhoida changjabanate cases da ai isamuk chatuna sinkhra create tawrubaduna rail guard singna aibu chingna kibani meraban haibadagi makhoina ibu interrogation tawki loina na aibu blackmail kaya sa tawkibani Rocky mamit khuzilak makhatai kari blackmail Royal Opera House da aigi chanu pisu leibani international gi chawna pangthokadaba opera competition amada ichado sofrano oina khallabani adubu Royal Opera House ki director Bridget ka makhoi mada duna ichabu competition dagi ming kakhatkani haiki iral khudima yaduna makhoi gi witness oidrabadi aidana tana imung manu tumna hatkani haidana meraba masamaki voicemail tharaki masida aigi upai karino Rocky tapna adugi blackmail da tamona kiba asai mapumna mak tak thokpada natana yamlaba drug home minister gi ming lakbani haibagi cheso yamung li makhut ihon kiba tapna hairabuso Rocky ni yenglakliba mit yengduda SP do pakhatkre masadu ipa pakhatna hairi Rocky nangamukta tapthako iyambo upai leitabadagi makhoi statement piruba khaktani aibu thajawni ai nakhoida minamge khankiba leite nang tapthau ningdana nogle wahai singda haina Rocky du noklaga phamlambadagi tapna hawalakle makhongdu tapna thanglaga SP dugi akoibada chana haire tamona fana haidunuso kana balairaroi pithokla statement adugi damaktadi wafam thoktre posok to hosi aikhogi khutta leire adum oinamak tamona sum hinglaga leirabadi aikhogi iming muthatpa ngamloidori maram sina tamo nanawdi upai leisadre wadu tabada SP pakhatna muka swaire Rocky nang nayambagi thawaidadi kallo ai pumna fana basinge ai amuhana makhoi wa yararoi aibu thajaw hana mukti Rocky prap tangsilak laga SP dugi lumangi samdu tap pairaga mamai do thong nong khalali
ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯁꯜꯂꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕ ꯍꯨꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯪꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯣꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗ ꯄꯪꯊꯤꯟꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯅꯞꯇꯅ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯅꯤ ꯀꯤꯔꯣꯗꯦ ꯂꯃꯥꯈꯥꯡꯗ ꯃꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯀꯨꯞ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯎꯏ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯀꯣꯠꯁꯇꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯟ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯔꯨꯞꯇꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯝꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯅꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯞꯐꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯤꯠ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯣꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯂꯛꯂꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯣꯠꯍꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯔꯩꯀꯩ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯨꯔꯦ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯁꯤꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯁꯥꯅꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯩꯀꯣ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯎꯠ ꯐꯤꯗꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯩ ꯂꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯃꯣ ꯚꯤꯂꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯞ ꯀꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯑꯦꯡꯒꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯡ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯧꯋꯥꯁꯥꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯣꯏ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯊꯛ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯔꯣꯝꯗ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯣ ꯒꯦꯔꯥ ꯒꯦ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯗ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯥꯈꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣꯝꯇ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯒꯦꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯉꯥꯡꯅ ꯄꯨꯈꯝꯗꯣ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯇꯥ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯛꯅꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯇꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯉꯪ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ
ꯂꯥꯏꯁ ꯇꯊꯛ ꯇꯊꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯦꯂꯦꯟꯂꯣ ꯅꯪꯁꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯁ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯐꯩꯖꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯉꯛ ꯀꯛꯄꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯧꯒꯦꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯥ!" ꯂꯥꯏꯁ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯣꯔ ꯈꯪꯇꯤꯡ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯛꯂꯗꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯟꯊꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯣꯜ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯛꯁ ꯄꯦꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀꯤ ꯀꯨꯗꯥꯝꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯎꯕ ꯂꯥꯏꯁꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯁꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯎꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯩ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯁ ꯐꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯗꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯅꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯣ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯉꯥꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯞꯅ, "ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ SP ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯔꯥꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯚꯤ, ꯈꯕꯔ, ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯇꯥꯎꯍꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯅꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯅ ꯕꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯏꯜ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯏꯅ, SP ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯞꯅ, "ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ." ꯕꯣꯏ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯂꯒ, "ꯔꯣꯀꯤꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒꯅ ꯄꯪꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯁꯨ ꯀꯣꯛꯇꯤ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯆꯤꯡꯂꯝ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯕꯣꯏꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯅꯣꯟꯊꯔꯝꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ, "ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ." ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯤꯟꯗꯥ." ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯣꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯣꯔꯤꯁꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯗꯤ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯣ ꯏꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ, ꯂꯤꯂꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤ." ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯤꯟꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ? ꯑꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ,
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯂꯨꯔꯦ ꯂꯤꯟꯗꯥ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯍꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯂꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯉꯛ ꯆꯥꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯪꯉꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯤꯒꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯩꯅꯕ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯠ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯣꯛꯀꯦ? ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤ, ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯈꯛꯇꯅꯤꯗ, ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯂꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯂꯦꯞꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯦꯚꯣꯔꯥꯏꯠ ꯗꯤꯁꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗꯤ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ, ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯎꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯏꯅꯪ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯃꯦꯅꯦꯖ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯂꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯣꯐꯤ ꯀꯞ 2 ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯏꯅꯪ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯕꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥꯗꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯍꯥ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ? ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯕꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯦ, ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯎꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯤꯖ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯄꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯝꯁꯤꯁꯦ? ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯣꯐꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯇꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ, ꯂꯥꯟꯅꯕꯨ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯝꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯀꯣꯐꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯉꯛꯅ, ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ? ꯅꯪ ꯐꯝꯍꯧꯈꯣ꯫
Wahaydu mahiram laga Lindabu hanna yinglamda ta thokre. Ngayak tangduda pumnamak he kawi. Lindasu magi matawduda khaidaw haipet sawningli. Adubu sauraga mahakta mangzagani khanbana tapthakre. Magi office oriba floor adudagi khonglei thuna kumtharai. Themlugi khanduna paiganbido. Adubu thangnaba floor adu langi tawbada meraba khongthangdu chaplepi. Lei makhal suna thamlaga awa pothapam oriba kaduda phamlaga wawa noktuna leirami. Merabana kupthana yenglibado atai karimta natte. Laisagi nakta boy liyo su phamduna leiribaduni. Kari warino mayam ama saraga leibagi matawni. Adubu Meraba sanariba waridu taba fangdamana mamit khuzilap yingduna lei. Laisa noklaga Ipuroibagi mamanabadi aigisu imanabani. Aduna aigisu tinase. Asi nupasiga leibadane ai budi lausinga loina mai mutlabani. Sumaina dada hoige wari sabasida musi mangal amadi laklise. Ani dusu noi wahinduda ahen mamaramgi natta makoisu laisig icham matawda nushiribani. Leo noklaga ahan bathing na manumita siza nangna hi thoraga isai sakpado yam nushibane. Nakoi hotel da bora chabaduso kawa ngamde nongma thili churaga. Leo na ningsinglakpaduda numito ningsinglai maso. Adubo magi wakalde amani wansunduna ta hanglai. Numito da yambong se yam phabani. Itap katap na dana mamit su paina yengbasu tongde. Pisum susukde. Ado aikhoi hankhraga kari karamba thodok thokhiba laigiba yamong na belo lamise. Wadu Leo na khumdringai boina oina khumlai. Coffee piba sangubadagi marol ama tawida. Kari hairaino hairone mana ningthawne na sizabu panglaklaknaba yabro hayo aikhoi tawge. Adum naga haisilakpaduda laisi isuk na khumi. Nangna coffee pur o hayo we haibaduda changubani. Aduga ma i chawoti laihoriduna yamongi makutaga paida leiramini. Pau tamlibani maso angangum isuk thana. Magi matangduda anidudi pangnokta nokle. Usit thawaidaba nattana makoigi makha thawa angangam oina nushiribani. Makoina pangnokta nokpada ubada thongzaldagi nupadudi leiba yadre. Leo boy anina kaidawnongda laisabu phattaba mityengna yengloi haibasu khangi. Adubu ma leitadre. Pisum isuk-sukna ahomduda yenglambadagi khongthang launa saptra amada prap changsilai. Adu kankraba sahomduda ahommak loina yengthoragle. Adubu nupado hobe changsilaklaga laisagi hengna kanda yamna nakna kit phamtharai. Matawduda nupido ngakladuna tarau ba mamittuna Merabada yenglai. Mabu asuk munna yenglibado khangna thausadana hairai. Kai warino aisu noke wari makha daw. Irem lemna hairakpani laisam matendo amuktang kutyot langa hairai. Yambong na taba yaba wari nate. Aigi konungsida aina taba yadaba wari sabe aroi. Makha daw yam nokhibado aisu yawge haibani. Merabagi matawduda matahoni du nokle. Yengsinada saduna nokmi tawri. Khanghaudaba magi isauda laisa Merababu pairap yenglaga soli. Rasi di Titanic lupada yawkre. Wahayduda boy laisada fat yenglai. Makut kupak tu fat thangatlaga ingangak nairi. Same wakal, same dialogue. Laisa sunok makutu thangali. Boy makutu da tapna thingi. Magi mit manga tawriba kumhai mayamduda Merabadi prok chakli. Boy makut sokna kibado thamoy da khusilna siglakpaga chap mane khangprek khangna chaina phawi. Lamhen bi aduda onsin badi upai lerare khangduna nupa ani duda onsilanga hairi. Noi ani lindado da tinduso. Matanda thamlambani bafum khalamani. Wahaidu hek haikibaga kari nungino amu khalai. Onthokpa matang abada onthokpagi hairakpa wakhalduni. Haina laisado mangona muktang paini yenglamlaga phuk hagotuna prap thokre. Merabasu sordo phulauna kamthoklaga mamaido tamna nonthakre. Somdana nupido chana isau mayam ama khomjilaga langli. Mini irang tawrakladi ma leiduna chenba kaidoge. Nupi thiraba mada pakhang sadana leisabigi irang taw yabra. Nungsiga tawbase magi sengdaba thamoisina bit hekta hatpane. Maddogi leisabi aribidu maso
mayung kok pankigi haideba konung sida sru naiden hek leiradana thikreda ko laisa egi laibakse ngang na karakpani makhoi ka tamna ka manung adu changlakpaga laisa langnambi so chaprepkre khudakta nungsire I pukningso mitsudaga phaminnaramliba midu ubada haraungna manak chansili baba wari saram ani dusu leiduna yinglei nando su macha ubada haraungna noglei mitsuda nokmi la ta da se ngasai dagi nang bungai bani ko bachat ki bami dusu lakta patuda kedorabano khallure manem gi wado changde laisa ta mapagi nak chansilaga phammi nang kana ga lakke baba pawhana pirak payadro yumdi kamai torige hina kana no holiba agi hisau do naw bani yam lumbani naw bana lokhrabo pibe yaroi ko baba ai la ga hon kidoini solep lep ta nang tharak putuda nando tamna noklaga nang si hande da ko ipagi sana mapa machagi adok nungsiba mikupto kari oina ururabano mitsuda pairap yenglaga haifet khongdemlaga siza tadana haibasu haibani haujikti nang hana dauna tawba yadrabani nangi irang langbado nangi mingphamduga chana deko nahanagi sum yenglibani aiso adubu irinzana takpidaba yadaba maong khara uri nangonda wahaiduda laisa saplepnaga yenglei mapada mu yeng mitsuda da mu yeng haina mitsuda tapna makha tarai aduga tada su khangbiyo haujikti chani haiduna so leibak asigi khwaidigi thak wanglaba misak amagi loinabini magi matau sida mitmangda puthoktabagi wani adubu mitmang thokpagi matam su lakloi hainingai leite matamnuda mayam pumna mai chopnagadaba phibamdo tanabasi loisi tado hoi oirabusu aikhoidi sokpa yaba natedo royal family haibasi thak wangkhrabazani haizariba maram sina tada su khara semdokpiyo ngang mitsuda tapna hogolakle nofet amuk tawraduna hairammi phambiyu ko tada kari no araiba yenglaga seba tawzagi wahaidu hairamlaga mitsuda fet haidoklaga prap thorakle thonzilda maira balep lambadu ubada swailawi haidoklamliba waduga mitsuda khautak chare adubo kari sukhandaba saraga michina te yenglamlaga chatkre mamana chatkibado haifet yenglaga maira baka manung khong thangzilake tawbani adubo hek changsin mangamda chaplepnaga lei mapa macha ani dusu maira balep ribado hingsilaktabana ukidre mitsuda na hairamliba waduda laizagi maithong hongkre machagi matawduda nando nungaitaba pumnamak lotsilanga nokfet tawrai sizana busuk pahnabra sizadi noktuna talaigadabani mapagi wahaiduda laisa pukningdo hena nungsikre mapagi mamangda amukta mapi iran chendaba mana mamitto pirangna pongthumthumna mapabu yenglei yengna tapna changsilaga mapagi thabakta makokto tapna ngathai aduga khonjal tanik tapna nushina hai baba ai nangi na chala isane baba na sana haiduna nushina kausaba nangi na cha sana ne ai busi za kaugano mapam sida lakpadagi ai isani isabu kaubugum tawe isagi aseng basakta manglaga phangba nungai base ai pamdi baba ngaktang dina chabu chapmana na ubiyo adumna amukta tawtaba machana tawrakliba matawduda nando wakhalda ichingnare adubu hina sotharabadi yararoi khanduna machabu mathadagi tapna lokthokpiraga makokta tapna nalaga nushina khumi mani aigi chasanani sangsar sida leiriba yaklaba machu kayana sanglabasu nangdi aigi isa laisani ipana kine yoksabi ayukina numidangina thaza ipagi marai kanbi isau kanbi aigi chasanani mapagi wahaiduda laisa nokthorakle nando nokmi tamna makhatai adubuni ipagi bema nupi na khoidi saklon yambani sangsar sida na khoigi matik magun chawbugum na khoidi na thausu yami napa aigi nakta na ningtongna leiramlabasu hauji nang yumnak sagi olaga mafam sida tillabani adunane ipagi sana lepraba mafam asigidama pirakliba mingthol ado pamdi haidana inthoknabu honagano siza amagi mathausu chapchana tawgadabani ipana khangi ichase ingaw ngawrabaso
Siza mingtholdi chatana matik chabani. Nang na mingtholi singlak honglabaso nang da egi cha adum oigani ne. Ipagi thamoida ichagi mutnai da naming ado haktuna thamkrabani ne. Mapagi wahaiduda laize hen na kapningle. Amuk hanna mapagi mathada changsilaga hairi. Tanik khonjelna. Ai baba bu yam ningsingi khangbra. Nang di sulak de. Ai na lak basu pangde. Ai gi di pon sulaite. Baba mathan na yum dalayramni. Chaksu na tan da charamlani khalubada. Ai hing adum kappani. Makoi ko nungse nungaite baba. Ai yum dalayningi. Moi gi sanana chekpal oi ba yum sibodi. Ai khoi gi mai khuchu ba yum duna nungai behele. Ai sida layning di. Nando ingangang na majabu tapna mo haidokladuna lokthokladuna hairi. Karino nang nangangli ngaiko isabu makoina thina tawbra. Ipada hayo ibungo ning thodona isabu hanna yengdabra. Wahaiduda laisa mamit taru yenglei. Ahal matam oiraglaba wakhal nungaibagi mathawni yamlaba. Mapada karamna tamluni pukningda leiba awaba warido. Noktuna taleiba thamoini hairabaso. Mapuroibagi minungsi phangdraba nupi amana kari wakhal khallaga hinglamgani kanana khangbigani. Laisa mapabu ngayak yenglamlaga tamna noglei. Machana noglakpaduda nando masado kharadi nitai. Laisa na wa ngangi haiduna chimbal he kangbaga maningdagi baba lakpirami. Khonjelduda nando yenglei. Meraba leplamba ubada ta hogot ki tawi. Matawduda meraba na hana prarab changsilaktuna nandogi makhong sokna khurummi. Tawrakliba phibamduda mapasu machasu ingangagli. Nupadudi karisu thoksada phat hogolaga nokmi hairi. Phambiyo baba. Cha ising saraga potharaga tapnanbiyo. Ai angang thilanjage. Wadu haina mayoknaba sofaduda famkibado uraga nandoso tingak hanagum phamtharagle. Meraba tapnamu makhatari. Lakthokdana lakpani hinglekla sulekpikho. Handamukti nando nokmi itap-tapna. Ining thau sokle tabada pakhatuna laksabani. Ahenba maram leizade tapna dum hanjakhige. Adok bebar thalakpaduda meraba hinadre. Isam samna ming adum kaubiyo. Babaga asukoi thokna wari sabase aingondaso nungaitaba phawi. Hairakliba wahaiduda nando machana pide yenglei. Mana takibada ningthausi wangangde noklabaso nokpham thokpa noklaga toi. Mi amattaga onsinaduna phajana wari sade hainakibaduda ngaklibani. Mapana gyan ngaungna yenglakpaduda laisa makok chakpani haibugum ingit tawi. Tawnariba matawdo merabasu uri. Nandogi mitingdi khangludre. Adubo laisana tawriba ingito khangmana pisum khajik sukna yenglei. Nandoso tapna munglei thoraklaga waridu makha chatharagle. Asok apan thoina yahodabase laibak phabani. Aidi nungsa yamna thirurabani. Merabana mapana sokpa khaktanida manung yawni henjina sokpa yawdi. Nando makok tamang nomlaga tokre. Luhongbagi thoramsing adudagi merabaga asumna phaminaraga wari sabase ahanbani. Maramsina koitak chatnare. Adum leirani khangmana merabana fat hairei. Laingesida kononggi akoibase yengbikho baba. Inong na sadokpa art gallery amaso nakanda leibani. Tawfom khangda leirambaduda nandoso ta khumi. Hoini aduna parani. Si haiduna mapana hogatkige tawbada laisa khanglaw lawri. Phamningadi dum phamo. Mina haira kekte yagadro. Baba gi laimni se. Baba na tawningba tawdoba. Sida kanamtagi order chatpai mathau tadi. Khonjelduda nupa ani makhanglabani. Nandodi merabada falap yinglamlaga machana pida onsilaga nason pikna cheri. Nangsi onthokpani dako. Laisa kaino haibagom mapada sauni yinglei. Isaw sauna. Mamit wamanawo man tawrido merabada sauribani. Magi maong khangmana meraba sawpadi lairadana nokmi tawrakli. Karisa thawa sadagum masadu khajik leithoklaga thonglomda kantakna lawi. Kanale Miko fadi nupa masat changlaktuna thongjinda leplei. Meraba phamlambadagi tapna hogolaklaga babasi kononggi akoiba yenghalo ibadawgi laisangda so pusinbiyo. Hairamlaga nandoda monsilakle. Baba
Laingisi de ibu daw su khoi rambiko. Nando khumdi adubu nokmi tawrai. Thongzil dagi nupa du so ngai du na leibana Nando hawalakle. Machanu pita amuk tang yenglamlaga tapna thokre. Thongzil dagi nupa do oknaduna ani du tungda mangda ka dagi thokminnakre. Mapagi maike ngak yenglamlaga merabada mu yenglei. Isaw na maso po hawalaglaga thoki gi tawi. Merabasu khangi sauri bani nupido. Laizabu ta khamdi madugi mohot sofa gi guard aduda fatpham tharaga yam gyan ta na kauri. Sana khongthang du chep lepi hongnaruba tawda tung olaga yingli. Meraba wadi ngangda mangaktu tapna nomlaga kausili. Magi manakta lao haibagum. Isaw ning lema tawdo. Adubo maso haining bawari leiram male. Saptra amada perbab changsilaga haurai. Sana kai di kaino. Phas akraba iming do. Noi high class royal family na taray ko ba yabra. Isaw lang zari ni kai tawrido phagi mala rakhangde. Nupa do fatlep khalaglaga chap lepi. Laisa ingangak na yinglaga. Kaino yambo? Khumdi yingbada mag yinglamlaga. Nupi do gi makuto chingnara purakle. Mana purakli ba mafam do ubada. Laisa khonjal kantak na lawri. Kaino washroom da pusila isibo. Kaidaw si haibano. Ising na namsilaga hatlagi haibiri bro. Amuksu khumdi madugi mo thongdo gamlon sinkre. Aduga laisagi makutto fat ungdu na thadok mamay du tungon thoali. Nupida na kaiso haiba nang drige makut na maduna liliba purito tamna lawthorakle. Sahumdu da laisagi antaraktu na pakat pa hokre. Makutu na mamitu khumsilaga tha. Kaino to birido ba? Yambong mungara ba? Laisa na masado koy ling baduda nupadu khangai heri. Hek yengakpada I will behead you. Ngang na mana tawada bastingdo sasat loishin na buwanay. Makeup to da nupido gyan ngawkre kuy na layraroy khaladuna makun na maamaraga thongdo hang na buwanay. Adobo khangawdi tungda lepla manupado perbab changsilaglaga laisagi khodang do pharaga masado mangolomda thoon silhali. Adum ni hek torokpaduda nupido mamit hina chetno sinkre masado ipapa khaladuna lawri. Thado haibani. Amitabh Bachchan na no means no harido nang khangdro. Ning thauzel da leigero. Makhoi amung sono chuba thado ikai khangdaba. Nongling laktuna nokthok ri matawda hari bodo thausada mong hada hairi. Hei ruzage. Usil lamba mitto khangbang panglei. Mera bana duk nakna leiram baduda khangprek khangladuna amu usinkre. Handa mukti nupado ikairap tawumna khumi. Tawel seli ai. Laisa su ikairak le wahai duda mana henjilura bra khalli mamito amu tapna panglakle adoge ikai boy merabagi masado fat in thoklaga pairi khumi nakhotnai help tawbiyona sengna hayu yadro yambungi mo ongdudi izale kha tahan ge tawba malure si hairaga fet haidoklaga manunglomda purple changsinkre washroom ne haizabagi wani yumma hek chawi merabana sizinnagadaba potsingdo tap lawraga ningthisana thammi ka hin na leng otrabasu yana ba moong da semli thongzil da leptuna leihauba nupa du so tapna changsilakle manak nang na changsin badi natte laptak na wal du da chepna nga tharaga laisana tawri bado yenglaga le nupi do haifet yengle prilitna tawel angau bado khak setlaga lepli bado obada ipapa khatna phat amon thokre mera badi paknok ta nokningkre tawgiyaw na nokmi tapna changsilakle manakta adobo manak hek gyawge tawbaga laisa fatlei thoktuna hairi yambo noina semi lairiba tawel siso afaba ngaktani asidai adom ama hongdo piba yarani wado ngang na khongkap amani thangba hokre adobo khangawda kawri ngaiko da hairakpada mul chenkhatkre lairiba phibam sida laisa wakhal do phadokpa ngamdri adobo paileta tapna laisilaklaga kari amu walige merabada laisa da yenglaga ngasai noi humna sari wari do kaino matang cha khidre tasingna isau kan mi madi khangsaw sawni lagtuna yaw khumlei yamongi karina tholege mina wari sabo pok hek panaradana ai bu thoyam leitaba mi tahan gano hairo kari wari da noba nangna do thawai tana no kibado hena sawning kre wahai duda magi hongna bi mi lai sangdabi do horaktuna merabagi nakta prapra changsilaga mamang da cheplepi aduga yam sauna hairi
Nokpasu yadabra. Yamungi konungsi yamungi ayaba yaudana konungda nokpa yaroi haidoira. Natraga ngakake haidoira. Yambungda lai hori dugi irang tongnabadi yaraga. Aina khara noklubagi ngaksa phain thidoinine. Kakpiro se kakpiro. Kelage ngaksa kakpiro. Makok kadu insilakpaduda tarokliba mataudo miraba yamna munna yingli. Phaukrabani masigi nupi pictrusina phaubase. Laknabasu hai kaihaubasu hai. Adubu tasingna pakhom pirurabadi kiduna hekta chenki. Nahan makhaidi masu paiduna hekta laithokpani. Thaiduna hekta chenbani. Adubu ngasidi tumin laikidre. Magi nakta chongsin khatnaba horido. Makunna khangsingsingsilaga masadu thok onthok magi haunaba walduda namsilaga thammi. Laisagi masana thenglubaduna ikang khangauda sawargi isingdu on tawrakle. Aduk thuna oikibaduda nupidudi tingak mairabada yenglei. Mihuldusu aduki mati kankre. Haithariba isingdudi marakta humang kangle. Adubu nupadudi mong hadi. Masado laisada hina nakna changsilaga makha tarei. Kaidawi haiba. Nangak machasi kakpiu haiba natra hausikito. Amuksu hangi wahangdo. Laisa ising cholakpagi mamito tagup kuplaga. Mairaba bu yinglaga kapli. Masak phasaba ningthawni khaluraga yambong nangdi Imran Hasmi oirame. Mairaba ngakna aibu nangonda kari tawkragene. Chumi wahaido mairabana henba karisu tawraktri. Amuksu wakhaldo icham thoragle. Tanjaduda wakhal yam mathong chadaba makhalai. Hanginglai khadaktuda ngayak asum khanjana ramlaga laisa mairaba bu ta kauri. Ado yambo yengbada maginglai karino haibagum. Laisa mairabada kirup yinglaga khonjalgadu itap tharaga hanglai. Thabaton foroi khwegise. Nupidugi maong matong ubada nokning nokpadingamda khanauda phasilaga thamlamba minokto wahaidu tabada mairaba makhatana phasilaga thamba ngamlaktaduna khonjel thokna khangnok thoragle. Thaudu nungum thamoini hiragu mamal yamlaba nungi murti saktamdo iratpani chena thamoi kakhal marumda chena konsinduna thamsira inaktagi lamna inthoksira khanjanaba magi matauda thaiduna cheli ikaina mikup amatang mapung phanda thaiduna chenki yenglamda oihaningba mikup amata mapung phan biramde phan basungam khide khanjana bathamoina nong machatki nini chatki kanana kanabu ngamliba kanana kanu lona haliba maram amadi leifam thoi mitsudana tahadabagi maram adubu wakhalda di leble changyeng amagidamak lepkre langbangi maisaga loinana chatkiba thawai kayaso taibangda amuk handuna ningsing chakluk chaba laklibani khallurabadi nungsiba matamni asiba thawai singgi chakau tha haibaduni mausagi matau oibana yawi makhoiso ya school amasung lei masana anigi tarpan katli dumdam tawduna katpanate konungda leiriba makhoi khara khaktani ayuk nganna hogolaga kwechen chenduna honai manem ibe magi chakrina khangaudana asumna hi hek laknai haina mitsuda laisada onsilaga pangchedi chairi Thabak khuding cheksina tawba tamo mabemani haiduna khillaga phambaduna tungkoiba yadabani ngarang sakpa maidu paigi honarabadi musiba mairikto hana pairaga sanaba tamgadabani patra amada hablakpa sangomdo soibadagi khara haidoklubana nganglibani laisa manembu kirup yinglaga tapna khumlei matungda soidana bhonazagi masi matungda hayeng soiroi haiduna wakhalda nillaga leibadunadi yaroini ibema ngasi hingliba mikuptuda cheksina haina singna hingnabu hotnagadabani hayeng leiri haiduna khu tan thaduna hingbadunadi chawkhraba konungsi panaba ngammoini ibema maning mamang hek thattuna haibasida tawphom khangdre sur tapna hontharaga khummi ai soidana bhonazagi imasi mitsuda laisada paini yinglaga nupi haibasidi isinga chap manabani isingna haplu ba patra dugi matung ina saksu hongbagum nupi gi punsisu chap mane pikna mahum sabagi haunaba
konungsidasu pikna mahumsagi khangano pikna leige khaladi minai oina dum layo mabema oibagi wakhal khangano mabema ama oibagi gun siki yaudaba nangna asa tawgano si hairaga amuk hanna paini yenglamlaga chatkre mana tawba thabak amata muklaga lawbadi lairadana laizana maminna phawing silakte adubu misudagi ahenba wakhalna laizabu pangsawda sawribani senaba kayagi mamangda adumni hek nganglambado nungaizade adum oinamak mingonda fattana khange migi mangnaba singe khaludaba laizagi wakhalna tungkoina sawba ngamde adubu kayamuk yamna chetkidoriba wakhalno mitsuda magi magun khanglakpada kari oigadoriba mayumda thokpa thawdok oibana mairabasu kari karino adum yoksili lemna leithokte ningthau oirabani haiduna makutto bandage lawthokle ka hena maknaba mak oidrabasu hanagumna sijinnabadi yadribani konungi oina leiriba chawkhraba mandop aduda pumnamak sinlangli mai mi singdo konungda loina pullaba matamni mairabana mamtok mayaida famlaga amaibaduga tawribado laijaso laktuni yinglari inau hek nauradana ningthawni haiduna leiribado laisa nokmi yingse yingna nakanda leiriba monagi nakongda changsilanga hairi chemana akhoi amungse fasadra wahaiduda mona noklaga laisada yingi phajai haibagong mangakto nomladuna haina nupido makha tarai sathiba malaso mathau marom khangdana mamaise nungsiba mayawbani iremek lemba malaso kadaidano chagatna bagunna machenbani aduna tum hena rasi lehenbani handa mukti monaso laisagi nakong maya changsilaga tablapna khumai yamung suphabudi phajai ado ada maning oira nachom simaga nokliba nupasina hindra yengune waduda monagi miting matung inarui laptopna famduna nokliba liyodo hek urui mikuptuda angang machagum machindu fet pairaga monada onsilai akhoi amuna yam helida mana khumludre nokning bana heman kiduna tumi leikre tanjaduda amaibuduna laizabusu kausilai mayeki oinadi tarpan usopta asumna khurumnade adubu makhoidi michangumna tarai tawba nattabanina tillariba ahalaman singdo thagwalon utlibani laisa sangsilaklaga mairabagi oida leplari asumna miyamangda thokpasi pak hek thokte wangtring wangba nupadugi nakanda leplabaso thoina chanadaba tawde piktak chingtakna manga leibi seasoni haina nakyata leiramba khoirangba khoimugi mitafam oi tung oirap yenglamba leplamba rokiso laizada mihauzana yingi saban chummi minok phajai ngangrana rebi chimbalna khoirum nokchamba khoimu oiba kanabo nungsi wakhal pokhalli piktak tabi ngaksamda sandraimbi paringna leitingbadi sakki mapal tangjabani pomsaknaba thambalgum hakchang kayat khudingda kauna ihul faurei hidong hirau karabi maning tambi thajinna anauba nongi marakta sanajaba thajadu mangai lutung tabi samlangna tasinduna leiriba kangphal lilhagi maongni yenglu khuding pukning hui auba kanagi pukningda kalaktaba ngamhande yenglibra mahakso khoimu kanagi marakta khoimugi akan mamit yingi tendo kalakpa phawi ubada tumin asum leplambani khama ngamaptra mali nupado masado non tharap nakanda leplibi mangonda chirol tawduna cheirei tarpan katpasi asianagi numitni asiguma numitsida namaidu kanana kiyo haige chalo namai tathoso miya mamangni adubu magi matawduda laisa tingak inglei aibu kadai kirage nupadusu hande amuksu changsilaga hairei nachin nganglidudi namit sumuridudi namaidu sulang truklangi handamukti laisa nokninglei nokmi masado merabada khajik naksilaga tablap nairei chinsisu natural ne mitsisu masagi muzaba maida langli sisu mother baby bag manungdagi yausarak paglo meraba mamitto phaije yingsilei isuk sukladuna laisa khangsinade masadu khajik leithoklaga chumna muk leikre matangduda amaibaduna anido leikatuna khurumna bahairakle changsili nakna anido
ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯤ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯅꯧꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯖꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯣꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯇꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯖꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯀꯟꯇꯛ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕꯅ ꯁꯝꯖꯤꯗ ꯊꯦꯠꯂꯝꯕ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯉꯧꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯦꯜꯍꯧꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯎꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯗꯣ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒ ꯈꯪꯒꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯤꯖꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯃꯥꯁꯤꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯠꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯅꯔꯦꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯨꯁꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯛꯇꯣ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯜꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯞꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ 2-3 ꯁꯨꯔꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯔꯁꯨ ꯑꯅꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯇ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯇꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯕ ꯈꯔ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯠꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯂꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯂꯤꯉꯩ ꯐꯪꯅꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯉꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯊꯛ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠ
Mana hek uba nupido ngasisu amuk ui. Pukri mapalomdagi hatu chentorakpada ubada karino khanna munna yingi. Ngasisu amuk. Kaigino, mana hekta chilisibo. Khanna sordo fat hontaraga nakando ontoklui. Matam khuding magta machi lengdaba pukri isingduna sahum amada nik lauribadu urei. Robert karino khanna gyan ngaungna tapna changsili. Tapna thanglakpa khongthangda urei. Pukri mayai chabukta nupi ama iraknaribado. Khangaude Robert khongthangdu yangkhalaktuna probab chensilaklaga pukri duda chongthakre. Somdana mahai chak thabagi langnaragle. Ningthau laima anigidamakni. Micham amaga manaba haunade. Imung manung punna tharaga khurumnagadaba tanjado yorakpada laizabu hangnaragle. Mitsuda Rocky loi leire adubu laizade ude. Mairabasu ko yingi laizabu thirei magi matauda mamai bemana uraduna tablapna haire kochi koladuna. Wa khangkijreda aigi imause gyan tana anakpasida leigi haidadana kadaidabu chatlibano tanjasida. Wahaiduda Mairaba Mitsuda da yinglei mityingduda Mitsuda to milaikre adubu Mairaba mamituna laizabu thiba lepte. Loina wakhaldusu khazi warai magidama. Kedoba yauri khaladuna. Tanjaduda mamtop leiriba adomda konungduda thabak tawba nupi ama kanna chelei. Mayamda loina ui chap leptuna yingnei matawdo. Yengni nupido yoksilaktuna leplare. Mapung phadraba sor holaduna ta hairei. Siza isingda tare. Lehaw makhongi pukrida siza tasinkre. Wahaidu tabada mayamdu pupu hagonarei. Adubu Mairabadi kamdauri. Mikup ama phawba pantharamda taruma mathawdu langthoklamlaga khwaigi mamang tharaduna khonglei thuna chenthorakle. Mamtopta tilamba mayamsu pukri mapal tamna mai chenarakle. Robert ka loina nupi kharana laizagi makhong makhut noiraga thabakta namduna leiribada ubada Mairaba pakhatna chensilei. Mana hek phamtharakpaga hanna leiramba nupi singdo phuk hagonaraga chathoktuna lepki. Gyan tadana leirambaduda hina pakhatkre. Laizabo khangkon khalaga pakhatna kawi. Tabra, si mitpango, siza mitpango si. Mairaba ta laizabo mathadagi lakthoklaga thabaktuda amuk nammi. Ahumlak marirak subaduda laiza gyan lakle. Mayadagi ising khazik othorakle. Matawdu ubada mayamdo ni tabagi sor amo holi. Laizana gyan laklabada mafamduda kuina lainingje. Mairaba wadi ngangda laizabo pamphat ke tawi. Magi matawduda Robertna ta kauri. Mairaba kaurakliba maramdo Mairaba khangi magi makhut fatri. Jaina phauri adubo Mairaba karisu airamdre. Laizabo phaibamnana pamkhatlaga miyamara khaiduna prapap thorakle. Tauriba matawdo Mitsuda su uri. Makwedi pukri mapalda phawba lakpa natte. Laptakna magi building adugi mathaktagi yenglibani. Nokmi ngahak yenglamlaga manung tapna changlakle. Rocky sofa duda tumin famlagale. Mama su changluga phamlakpaduda sauning hairei. Matungdadi sugum bachang yengsi tawroisi. Machagi matawduda Mitsuda tapna noklaga. Hat ke haiduna tawbati nattedana. Robertna thengnaramdrabasu aikoina lona yenghaliba misingduna adum kankhini. Masidi changengi wani. Magi weakness thiriba aikhoigidi mai paklabani ni imagi ibungo. Waidu tabada Rocky khambali. Migi mapotami tariba mana mapugi maraldo kalakpa phauri. Haina mama ibemado wakhal nungaina makha tarai. Ma su khulai oina thambani. Mahi haiduna su konungi maramda mana kari khangani. Madi supnatagi khulaini. Makhoi anigi kumai ra sanaringe konungi baharda nayambana soirakpado mimangda puthoknaba ngairibani ai. Mamagi waduda Rocky khumludre sordu tapna ontharaga tumillei. Atenba mikup kharaduda kochen chelaga laisabu gyan fazana laknaba honei. Lairiba doctor mayam changtuna yenglaga laisabu phadana pothalle. Iraknabagi masado ka hena sonthakibadu nattana ahenbadi tawkhidre. Senabi singduna mafi afaba hongbiranga tapna pothalle. Mayamdo mai thoknakre.
Adubu Mairabadi tumin famlaga lay. Pamung machiduda famlaga ongduna lay. Wakhal amada lai sabu pamlaga lakpagi choli choli tawraba mafidu fawba hongdri. Wakhal amada mangduna layringai tanjaduda manaton inganganglaba itap taplaba khonjel amana khotto I thoe ambo. Khonjel duda Mairaba ta lai sada yingli. Tumduna layhawbani adubu mamitu irum panglaga mabu yinglamba ubada Mairaba lai sagi nakta nakna changsili. Ngayaktuda gyan min tauda lai sagi mamaidu pairaga pakhatna hanglui. Kedawe nasadu wabra kokchikpro ingbraba blanket amasu hapura. Pakhatchaba matauda lai sa khonjel khazik thokna doktorakli. Mairaba dilang takna na yingli. Lai sa nokmi hanglai. Nang ay pama aboyambo. Wahay duda khangpre khangna pairamba mamaido khangta thadui. Makutto hanagum sat amu changsilang hairi. Potharo ay nangi chana ba yenglunge. Si hairanga hagot ki tawi. Adubo khangaude lai sa Mairaba gi makutto tap harakle. Yengli inupaduso karino haina. Lai sa noklamdre. Mai thongdo iting tingna tablup na hairi. Chatkino yambong. Inakta lengdana laybiyo ba? Taru mabu yinglaga hairaklibani. Yingna khangnong nungsirakpa maithongni. Mairaba wangangda tapna mu phamtharakle. Laisana pairiba makhutto lauthokte adum paihalaga thamli. Mamon nokche nupiduso haiba inbire matagum. Mairabada munna yinglamlaga khangai hairi. Pukri se but laibra yambo. Wa dup tabada Mairaba karan oiraboi ninglaga pisum suglap hairi. Nasado ngamdrade karangang mukra lepo. Laisa machindu pei ranga khumi. Min hanglisa maram leibagini khandene. Pisum se hana sokna be hekta hotnaiba. Aina sarakpa numit amada pisum ani do khurna chingba soidrabani. Wahai duda amuke hena sokre. Adubu handakte marai yelaktre itap tap naire. Pukrida kedawi habano. Kaigino nangna do hanglibo. Laisa so hangbirakpaduda ta khumi. Adubura hauzik aina lehau heklingidene laktani tharaklini. Aina pukhida taselido khut amana yama kanna ilaina ingonda. Handamukti Mairaba laisada khangingi lei. Chumi mama tawkaramna laisana isingda taribano haiba hanglude. Mamito khusilap tawraga hairi. Warido mayek singu. Laisa sordu tapna ontharaga. Imasina lehau he uchona chatpaneba. Imasi ibemana pukri mapalgi lehause yamna pamlammi haibaduda aisu hoi hairagi ubane. Aduda aina lehau hitlingedane khut amana yamna kanna inthuraini. Aduga gyan tahaudre isingda dum salla paithare. Karan hekta thilai maningda adubu nupadudi magi karandu changdre. Mamangda haikriba wahisingdo munnatai. Oiramba yaba maram kaya ama khudakta wakhalduda lagle. Thamoida saubana praloigi mato oirakle. Adubo maithongda mami tahande. Madugi mahut magi paisiliba laisagi khutto tamna lauthoklaga thamlammi. Ahenba wadi ngangda chimaldu khazak lenglaga noklaga hairammi. Patharamu ai thabar khra loisinuge. Khamba nanghaude fu hagolaga prabab thokre. Laisana wa ngangi haiduna maya karambado tamnam silaga solhaure. Makut asokpasiso I thoe tawrise. Kagi thongzil wang mehek lalakpada sakpam hongkrabani. Asawbana mamit mana ingangangna chumjing lai. Lakliba lambido misudagi katamnani. Khongthang yangna lakpana khangawdi thongzil yorakpa. Mak nong mataka suda changlude. Changbagi maram sulaite. Adubu ngasidi thongdu makhongna khangkaw kawduna prabab changsilakle. Thongda lerambasing ado Mairabada kirup yingi. Athingba piribasu matik natabana. Mayamda tunghallaga lapna handoknaki. Sofada rokiga loinana phamlaba mitsudadi Mairaba changlakpa ubada ingangakle. Mamit mana chap yungkhalaktuna yinglei. Adubo Mairabu hoimai hairamde. Khonglei thuna changsilaklaga. Mamana thakki haiduna makhutta pairamba coffee kafto taktaf mullaga nakanda pak chawna thamliba mingselduda sapu khatna thomjili. Lumlum lawba coffee kaf aduna thabada mingseldu pungkai kaire. Machoi masoi tariba mingselduda yinglamlaga
Mitsuda puk hogotuna sauna lauri. Kaino nang tawrise? Mairaba Mitsuda da sauni ingli. Yingni yingna manak nakna prap changsilak tu nairi. Madu ay wahang ni. Kaino imasina tawrise? Kangkri hai bagi thausa di Mitsuda ahina du maraya lay. Mibu fana khan bahi taba. Nama adugi masani hai bada chapchay. Karino nang napamlise? Thokli ba thawdo khudingmak aingwanda singna duna ninda tawbanaram satu ahong balay tine. Madugumba luzadaba na tawdo nangonda kanana tambige. Mairaba nokningdana noklanga. Maduso ay wahang ni. Nang aibu yolagpani. Nang natami balamchat ni. Mibu fana khalu hai balamchat nang gilayrak tiyawde. Imasi na chani aiso. Mitsuda usatana noklaga khumi. Nang ba icha? Hairibu wado darkar tadi khanna loksinde. Khumsu khumlude madugi mahut masado khara hena changsilaklaga nason pikna hairi. Ngasi fawba nangna kapsilakpa tengi tenjay inakta khomsilaga thamba natana. Ten amata imasigi mafamda handuna kapkiba leitri. Adubu ngasi imasina kapliba tenjay simade nafamda amu handuna kapki haina ay thamoyda ninda tawri. Nasagi magun khanglaba imani. Ten lepiyu ima. Lirising mayawdana kapa imagi khut kapna ay ten okpangamloy. Mitsuda mairabada munna yingi. Khangi hainingliba tasengba wahaydo. Atra handoktuna gyan tarabada masu nokmi tablap na hairi. Laman khumo. Nang na tawning bataw. Adubu nang na thawna fana sandiyan tawgadori ba tenjay ado. Kanagidama kapkadabano haibadasu masak hango. Kakada kun balin gidamag garur nang nalin hayot padi yam ikay ningay ni imagi bungo. Mairaba hina noglay maraw layba minog ama aduga usita na hairi. Ngangi sabo oirabaso ay kangkada kun labalin ni. Imana purak po hu panbi ase mairaba ay konungda laysatam labani. Nang napurak labaso ay hingol da hauraba panbi ni. Hu panbi asibo karamba maong da laysatam halba haibado. Hingol mapu ay ithawni. Masi nangina thawnate. Pambi sida namit na faw yingi khangano. Naralna na pot faraba nangbu imane khalaga thambani. Ay yathang amada full on gadaba lamhui na khoina nongsa ingonda onsilaga khongano. Wahi singno taraga Mitsuda asawba na mapi ira chelagli. Ngayakti sor thingatlaga mairabada munna yinglaga lay. Tanjado da matang icha chadan nakanda lepna baroki do tablap nairi makhaw ponglap tawba khonthokna. Thariba khondo yinglaga thabiyo. Masa ay isaw na layri haibase kawduba phai. Mitsuda da yinglama mamito Rocky da fat yinglay. Yinglami ngayak asum khoi sawnaraba thamoydo Rocky ubada na hina sawninglay. Kari swairamda prap changsilaklaga mamaydu da kinna thinjili. Adumna tawrakani haibagi sem sawdabana Rocky laymay da haithagi tawi. Adubo mairaba khonglay thuna changsilaklaga taphai. Makut ani changna phuriki collar do da khangbai paisilaga wall do da laktana namsili. Kingi China na ngawringi makuk tu wall da yesinbada Rocky hanma ngamdre makutto. Mairaba su mamituna Rocky da cha do khayinglaga maya krak chiktuna hairi. Nangni khwaidagi maru nangni. Oktaba namituna mabu sirana mamit yengni yinglaba. Numito nangi areba numit ni haibase nang khakawgano. Wahidu mahairam laga Rocky bu wall do da khangin amu insili. Tungda chapliptuna mabu khana yingliba Mitsuda da amuktang yinglamlaga khonglay thuna thokre. Rocky di masadu yaisin kibagi China da lingba ngamda laymay da tamna phamthakre. Nasidi mahay gyan tanadre. Thauramdo pangna sana loishinkraga magi mafamda tumin laynakre. Konung manungda thokpo oibana wafamdo kananasu wawa lawnadre. Tarpal loiraklaba haibasi langban matam loiraklaba matamni. Mera thagi mangmay oibana numidang matamda ayingba malang thonglaraba matamni. Adugumlaba numidangduda phamungda tumsilaga layningde. Masado khara choktarabaso tapna hawalaklaga thoragle. Attached tawriba terrace tuda thariba masa nanba phamduda tumin phamlaga lay. Laisana ngayak uitharinge changlaktuna mafi honglaga awat apa yenglabani. Mana amuk thokluraga hanjilakpada phamungda ihang hanglambada ubada mairaba mamituna otuna laisabu thiragle. Kasin ba thongna yengi ude
ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯣ ꯐꯥꯊꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯝꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯂꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯃꯤ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯐꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯂꯥꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯨꯛꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯁꯟꯅ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯈꯣꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯠꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛꯂꯒꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩꯀꯣ ꯂꯥꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯃꯩꯔꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯎꯏ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯇ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯩꯔꯤꯂꯛꯇ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯔꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯖꯨꯝꯄꯥꯜ ꯀꯗꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯌꯦꯔꯨꯝꯂꯩ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯦꯝꯗꯨꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯤꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯌꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯀꯤꯅꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈꯤꯗꯧꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯕ ꯀꯣꯀꯤꯜꯗꯣ ꯀꯨ ꯀꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯄꯜ ꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯣꯀꯤꯜꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯩꯖ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯁꯤꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟ ꯀꯥꯏꯕꯤ ꯀꯣꯀꯤꯜꯁꯤꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯁꯥ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯞ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ